Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer la revue de presse akini, ar wen-d-qeddmeɣ akka srid seg Tizi Wezzu. Ass-agi d asemmiḍ, surti, d asemmiḍ mliḥ, bah, akken qqaren nekni zik, asmi meẓẓiyit. Semmeḍ mliḥ lḥal, xas akkenni tekkat kan lehwa i tikkelt ar tayeḍ, dagi di temdint n Tizi Wezzu, mi qqaren-ak waqila ad d-iwet udfel ladɣa deg idurar, deg umekwan ɛlayen. Sya ar yimir, ad wen-id-qeddmeɣ srid akini, anda wen-id-awiɣ ɣef la JSK, akka d-tettwalim, ihi, la JSK teṭṭef la page, la une, le buteur, akk diɣenni compétition n wass-akini, ɛla ǧal akkenni, imi d-tewwi yiwen l'attaquant iwumi qqaren Tubal, d un attaquant libyen, yerza-d bac ad yestenyi di la JSK. Donc, Al Tubal, kul yiwen amek i s-isemma, wa Tubal, wa Tubal, lmuhim, akka t-id-tettwalim di tteswira-yakini, netta d Crif Mellal. Iḍelli i t-id-anonsi la JSK, tenna-d belli wwin-t-id, c'est le premier joueur ara ileɛben di la JSK, wwin-t-id di le mercato hivernal-agi, donc ad yestenyi. D acu kan, yenna-d Crif Mellal di yiwet la vidéo d-texdem la communication n la JSK, yenna-d belli ur yettelɛab ara la Ligue des Champions africaine, meɛna ad iɛiwen l'équipe ladɣa di, amek i s-qqaren, di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, ixuṣṣ déjà l'attaquant pour la JSK. Atan d wakini i d-wwin Tubal, akka t-id-tettwalim di tteswira-yakini. Anda diɣenni wwin-d fell-as diɣenni dakini la ligue, amek i s-qqaren, compétition. D acu nnan-d ula d netta, il sera pas qualifié pour la Champions League. Donc, voilà, u yerna-d compétition, yenna-d belli diɣenni ad d-ternu yiwen uleɛɛab nniḍen iwumi qqaren Naɛmani. Voilà, donc, bdan les recrutements di la JSK, le mercato. Ncallah kan d wid ara d-yawin ajdid di la JSK, bac ad tavansi ar zdat. Billy di tama-s nesla belli waqila iruḥ ar Fransa, ad ireyyeḥ kra n wussan, u ad yefru kra n tlufa-ines. U diɣenni, akka t-id-tettwalim dakini, ɛla ḥsab akka d-nnan ineɣmasen n Le Buteur, qqaren-d belli Velud ad yeǧǧ l'équipe-nni irebḥen contre le Mouloudia Lezzayer, ad ikemmel akkenni. Voilà, u xebber-d dakini Le Buteur, yenna-yak la commission d'inspection de la CAF ad d-terzu azekka n wass n letnayen, dɣa slazekka n wass n letnayen ɣer daki, ɣer Tizi Wezzu, bac ad d-twali le stade, neɣ annar umenzu n novembre, ma yella ad t-homologuer neɣ xaṭi. U ixebber-d akka dakini diɣenni Le Buteur, yenna-yak Saɛdu ur ileɛɛeb ara contre la Ṣawra. Donc, voilà, d waki l'essentiel i d-wwin à la une yiɣmisen-agi. Ma tebɣam ad d-nwali à l'intérieur, tamezwarut nnan-d Zeɣdan belli la blessure-ines n'est pas grave. Voilà, u xedmen-as un entretien d ameqqran, un entretien presque une page, voilà, donc, d aya i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Mellal dakini, i tikkelt nniḍen wwin-d azul, wid akk d-yennan azul, l'avion rose azul, tanemmirt-im, neɣ tanemmirt-im, ur ẓriɣ ma d tameṭṭut neɣ d argaz. Mellal, c'est la réponse à ceux qui nous critiquent depuis le début. Donc, imi i terbeḥ la JSK, Lmuludya. Dakini, wwin-d nnan-ak Velud tient son 11 idéal. Dima Le Buteur, Saɛdu ur yettelɛab ara contre la JS Saoura. Voilà. Winna-yak, ur zmireɣ ara ad awiɣ le brassard de capitaine, voilà, Saɛdu, i t-id-wwin dakini. Dakini Jean-Yves Chay yenna-yak il faut féliciter le staff technique. U diɣenni yenna-yak les joueurs doivent garder les pieds sur terre. Voilà, u Velud yenna-yak ilaq reproduisons performance zdat Lmuludya contre le Vita Club. Effectivement, il faut continuer sur la lancée. Ur ilaq ara ad beddlen les joueurs, voilà. Daki compétition, d acu i d-yewwi en plus à l'intérieur, donc les pages internes ines, ad nwalit d acu i d-yewwi dakini compétition, donc dakini c'est la présentation avant de signer. Yenna-yak dakini diɣenni que la direction confirme pour Naɛmani, waki d ajewwar nniḍen i iḍemɛen ad t-id-awin ɣer dakini. Donc, ad t-id-nawi kan akka d acu i d-nnan exactement dakini. Comme rapporté par nos soins, le président Chérif Mellal est très intéressé par les services du longiligne défenseur Naamani, qui est sans club depuis son retour d'Arabie Saoudite. Il est dans la liste des joueurs susceptibles de renforcer son effectif au prochain mercato hivernal. Donc, Naamani ad d-yuɣal, yuɣal-d di l'Arabie Saoudite, il est sans club. Imahat ad t-id-tawi la JSK, ɛla ḥsab akka i d-wwin dakini yiwen l'article signé par YT. Voilà. Uqasi tura encore, Uqasi ur yettlɛab ara contre Vita Club, akken teẓram blessé. Donc, voilà, d acu ara d-nini nniḍen, donc, anda ara leɛben contre, imahat ad leɛben deg unnar n Sṭif, ma yella ur homologuin ara le match dakini, ur homologuin ara le match dakini, dakini, les dirigeants bɣan ad leɛben di Sṭif. Axaṭer, akken teẓram, le 5 juillet ad yfermi, donc les Kabyles regrettent la fermeture du 5 juillet, surtout que ça leur réussit, c'est dommage. Ḥemrun dakini, yenna-yak marquer ou faire marquer mes coéquipiers, c'est tout, c'est kif kif. U yenna-d belli on s'attendait pas à gagner par un tel score et pourtant rebḥen, u nnan-ak dakini diɣen Velud depuis jeudi en France, donc yerza Velud ar dinna pour quelques jours de repos, voilà, même conseiller technique-ines diɣen Jean-Yves Chay yerza ɣer Fransa, le préparateur physique diɣen, ces derniers, donc, wwin 3 yyam, wwin kra n wussan ar dinna ar Fransa, ad d-uɣalen, voilà. Azul a mmi-s n tmurt, azul a Tewfiq le Lyonnais, Tewfiq, lɛeslama-k a Tewfiq. Voilà, Tewfiq di Lyon, c'est un ami, Fouad di Lyon, diɣen, c'est un ami. Ttsellimeɣ akk fell-awen. Voilà, d waki ad d-nawi kan akka la revue de presse s lɛejlan. Win d-iniɣ kan, iḍelli ur nessaweḍ ara ad nexdem tadwilt bac ad neqqim yid-wen akken nwulef, xaṭer ass kamel merra ur lliɣ ara dakini di Tizi Uzzu. Nerza ar Yiɣẓer Meqqran, anda yewweḍ yiwen uḥbib, yiwen quelqu'un qui est proche de ma famille, d Rezqi Ben Arab, Muḥend Arezqi d isem-is au civil. Donc, yettɛici deg Uqbu, mais laṣel-is n dinna, deg taddart dinna, sennig Yifri Uzellagen, yettwanḍel iḍelli, c'est une perte, c'est douloureux toujours de perdre quelqu'un, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, i Rezqi, nḥemmel-it mliḥ, c'est quelqu'un d'humble, tranquille, serviable, il est qlil i d-nsaf irgazen am widak-nni, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 67 iseggasen, mazal-it meẓẓi, mais akkagi, akken qqaren, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, donc ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi Arezqi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Nniɣ-awen d asemmiḍ ass-agi i Tizi Uzzu, semmeḍ lḥal, meɛna mazal ur d-ikkat ara udfel ɣur-neɣ dakini. D acu, deg idurar yezmer lḥal ad d-yewwet udfel ass-akini. Nniɣ-awen ur nessaweḍ ara nexdem tadwilt iḍelli, mais ass-agi, ncallah, ad tt-nexdem, ad d-nawi ɣef lmerkaṭu, ad d-nawi ɣef la première recrue, d wid i teḍmeɛ la JSK. Ma twalam ula d kunwi akka un bon joueur, tzemrem ad t-id-tinim, balak ad d-terrem lwelha n la direction bac akkenni imahat ad d-yuɣal, amek i s-qqaren, lwelha n la direction n la JSK ɣur-sen, ma tennam-d quelque chose, une idée, une bonne idée, akkagi, voilà. Dakini, wala ara la page akini, à l'extérieur, c'est un joueur Mellal, ɛla ḥsab Mellal. Il peut jouer des deux pieds. Toubal akini, le Libyen akini, ce qui constitue sa force. Yenna-yak la cellule de recrutement le suivait depuis quelque temps. Il nous sera précieux en championnat. Voilà, donc, d waki i d-yenna Crif Mellal ɣef Toubal. Mohamed Toubal, Abdou Samad, neɣ amek i s-qqaren. Voilà, mazal ad d-nuɣal. Imahat ad t-id-nesteqsi, melmi nwɛa, ad t-id-nṣewwer, ad t-id-nesteqsi. Donc, voilà, wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ akkagi. Nniɣ-awen d asemmiḍ, d asemmiḍ dakini. Qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ ma tebɣam ad d-nawi ɣef le reste. Ad d-nanalyzi lmatch-nni JSK MCA. Ur d-nenni ara aṭas n leḥwayeǧ, ad d-nuɣal ɣur-s, wa d-nessefhem, wa i d-wid yettanalizin. Tanemmirt-nwen, ar tufat, la batterie qrib ad iyi-tfak.